He pouako kōhanga reo, he manu kōrero Māori 19 noa iho ōna tau, ana, koia tērā kua kapo ake i te taitara rerehua o Aotearoa. Tuwhera ana ngā tatau o te ao ki a Harlem Cruz Ihaia i te whakawhiwhinga ōna ki te taonga whakaihuwaka i te mutunga wiki kua hori. Waihoki, hei tā te Ōkiwa McLean koinei te wā tuatahi kua riro mai tētahi uri Māori te taitara nei mai te tau 2011. E whakamaua ana te pae tawhiti kia tata. Oh my gosh what did I just do I'm I'm Miss Universe New Zealand now like it's hard to believe. Harlem Cruz Ihaia! I whakawahia te tukemata o Kahungunu nei ki te taonga ikeike o Miss Universe Aotearoa. Ko te ito o tana whai wāhi ki tēnei kaupapa he turaki i ngā whakapae kaikiri mō te Māori. Ko taku mea he tīni i ngā kōrero, i ngā, i ngā kaupapa o ngā niupepa, kia ko tēnei te Māori, ka taea mātou te mahi i ngā mahi katoa, kia mōhio ngā whakatupuranga hoki, anei te Māori, ko mātou tēnei, whaia i tēnei huarahi. He pouako i te kōhanga reo e ū nei ki tōna ao Māori. Heoi ko tōna ringa ki te rākau a te Pākehā hei oranga mō te tinana. I te wā ka haere au ki te kōhanga reo, ko aku kākahu he track pants, he hoodie, he sneakers, ā, kāre te mau i ngā mea whakara, whakapai kanohi. Nā reira i haere mai aku hoa mai te kōhanga reo i kite rātou i ahau i runga i, kī rātou, Oh, ko Harlem tērā! And he tino, āe, i te mea ko te kōtiro o tēnei, he high heels, he mau dress, he mea pai ki te whakaatu atu ki te ao, ki oku mokopuna hoki. Ka taea te mahi i ngā mea e rua i te mea ko taku hū tino pai he red bands gumboots engari he high heels hoki. Engari he aha kei tua i te awe māpara? Whakareri i ahau anō kia tū ki Miss Universe, kia tū mō Aotearoa, kia whakaatu atu ki te ao whānui, ko tēnei te Māori, ko tēnei a Aotearoa. Hei te marama o Whiringa-ā-rangi tū ai te whakataetae Miss Universe, engari kāore anō kia tau ki hea tū ai te kaupapa. Eke ana te kōrero, ko Kahungunu e eke nei. Te Okiwa McLean, Te Karere.